Бзэрабзэ ди бзэу дахэкӏей, узэпымыу адыгэ къафэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости! Сегодня мы отмечаем замечательный праздник – День адыгов! Этот день – прекрасная возможность отдать дань уважения богатой истории, древней культуре и уникальным традициям адыгского народа. Ди къуэш лъапӏэхэ, ди шыпхъу гумащӏэхэ, нобэ Къэбэрдей-Балъкъэрым ди махуэ лъапӏэщ, адыгэ лъэпкъым и махуэщ. Псоми нобэ дынывохъуэхъу ди лъэпкъыр нэхъри зэкъуэувэн, бгъэдэлъ хъугъуэфӏыгъуэм зегъэужьын, анэдэлъхубзэр тӏурылъу, хабзэмрэ щэнхабзэмрэ зыхъумэфын лъэпкъ Тхьэм дыздищӏхэ. Дорогие друзья, на протяжении многих веков мы хранили свои обычаи, передавали из поколения в поколение мудрость предков, развивали искусство и культуру. Гостеприимство адыгов известно далеко за пределами родных земель, а уважение к старшим и почитание традиций остаются главными ценностями народа. Мы махуэм фӏыгъуэу хэлъыр дунейм адыгэу тетым дызэрыадыгэр иджыри зэ дигу къэдгъэкӏыжу ди щэнхабзэм, ди хабзэм, ди хэкум пщӏэ хуэтщӏу дызэрыпсэун хуейр аращ. Псом нэхъыщхьэжыращи, дэнэ щӏыпӏэ адыгэр щымыпсэуами, дызэрыадыгэр тщӏэжу, диӏэ фӏыгъуэм хэдгъахъуэу, пщӏэ хуэтщӏу дунейм дытетын хуейщ. Фащэр зейр зезыхьэращ, жи. Ди пщӏэмрэ ди фащэмрэ тӏыгъыжу куэдрэ мы махуэшхуэр дгъэлъэпӏэну Тхьэм жиӏэ. С праздником, дорогие друзья! Пусть наша земля процветает, а народ крепнет с каждым днем. Дынывохъуэхъу адыгэм и махуэ лъапӏэмкӏэ. Вагъуэ, багъуэ, зыужь, ефӏакӏуэ адыгэ лъэпкъ. Дорогие друзья, на сцену приглашается президент Международной черкесской ассоциации Адыгэ Хаса Сахроков Хаути Хазритович.